mikhum gandri phaloi, muya naitugwi phaloi, obo hati tokhai, ganja moso tokhai, kwrwi jakha, tini tokhai khanap kwrwi ja. Abai phano hamrani bagwi khe suar jadi. Borok. Tai emne khe nono naikha hwnkhe mane ekdom borok kaham hai. Hai je na mane nini bwskango Emne naikhe khorangno poriskar ani kintu bisingo action. O jotono phung gam, o kaisa jaga sopaikha Longtrai. O jaga joto borok sai mano. Hwnkhe para ni mung khe Joyram Rwajapara. Yang thik Ambasa thangnai bai yang thik Mon thangnai kwcharni o lama kaisa nok nugwi mankha na muikwthwng phalnai jaga. Oro sopaijak kaisa Chan Moni Tripura hwnwi. Bini bemar kwlaimani prai bosor kaisa katwi twi wngkha, mane rang puisa rok kwrwi jakha, hwnkhe borokni nok porjonto kwrwi jakha, nok huk pura paisukha borokni, takhe rugi bo naijak maliya, thikhe thwijanai hamkha hamjanai hwnwi simi rokojak, hwnkhe loge loge bini bihik bo belai khe kharma swngcha bemar majakmani, bwsaini loge loge bihik swkang mani bihik komwi takhe bwsai wngkha, bwsaini loge loge teibo bihik wngthangkha, belai khe khairokma swngcha, hwnkhe boni nokni chwrai chikon mikon tongo. Kebono porasona khai rwya, boni bemar bai se prai bosor kaisa kaya kana naikha. Oboni bai belai khe khairokma swngcha, phaidi chwng borokno thangwi nailainai. And chwng tabuk khe borok bai kok salainai chini dada bai Chan Moni Tripura hwnwi. Hwnkhe bini soritro belai khe barijak, hwnkhe chwng bai kisa sanai. Dada kisa achuk de mano, kisa nwng bai kisa kok salai gra na. Kosto khe. Dada nini je bemar wngmani, koi din no wngkhana, koi mas no wngkhana, tei twmani tei wngmani kisa lukurok kisa sai khna di. Emne khai to ang je oste oste wngmani khai, oste oste action khai mani khai emne 10 mas rok choli tongo rani. Hinkhe pura jagani serious wngmani khai ang 5 mas rok choli tongo. Hinkhe oboni kunu kam kaijo kunu khai maliya, oboni pore khai nogono ma tongkha, hinkhe rang je yaphago tongjamani, khoksa khon tongjamani, obo ang kisu muisu doctor khai naikha. Hospital, Kulai hospital o, district hospital thangwi ang kisu khaijinaikha. Hinkhe oboni pore khe ani je rang tongmani, maswk paswkni rang tongmani, kisu misu tongjamani phalai salai nainaikha, hamya. Hinkhe doctor no twma saka? Doctor saka ano, nini obo gastric hinkhe ang gastric ni bithi bok je siro hinmani ang chainaikha. Obo se ani rang kwrwini bagwi onek somoyo ani muhi okchaka. Obo prothom de kwrwi. Abo aste aste se khe okchaka khe rubun sago. Rubun sago khe ta wngnai. Obo yokgo, bwsak yokgo, bokhor kitingo, hinkhe latrine rok khaimani bo disturb ani. Totally disturb. Obo pura prothom action, mane prothom first time ni doro action wngsa mani chani latrine disturb. Latrine khaini musugo thangya achugo khe latrine khaimiya. Khai mangkha bo kisa kisa khe guli rok hai khe ma khaio. Poila ni simi hai. Poila sini obo te hai. Hinkhe onek rugi obo toroi thangkha nini obo. Obo nini obo doctor bai thangwi. Nwng obo gam khe nwng naijakna nangnai, doctor gam bai naijakna nangnai. Hinkhe doctor gam bai naijak khai se nini obo hamwi tongmano. Hinkhe ang jodi doctor gam bai jodi naijakna thang hinkhe ang yapha to rang tongna nangnai. Rang puisa tongna nangnai. Hinkhe rang puisa sar to bai khe naijaknai ba. Hinkhe emne khe nok bahai khe rok chalai tongmani. O, agi to kam khai jago, baire rok kam khai jago, kam khaiwi rang khokjak khon manjakha, obai mairung pai phai jago, hati bati khai jago, cha jago. O, noni family koijon kha mane? Ani family de tongo, ani bwsarok tongo chat jona, hinkhe bwrwi masa, ang masa, total family wngkha soi jona. Aro kaisa sana musugo ang ani je baya bondhu joto takhuk bukhuk ani Tiprasa rokno jotono sana musugo ang. Nok jodi, ano jodi kharo khaiba, ano nok jodi chubachu khaijak khaiba, ang nokni poroi, ang ani ekjonni ani odhikar bai ang ani por bai ang bachi jaya. Jotoni por bai khaise kaisa borok bachio. Oboni bagwi ang jotono koina muchuk jago, mane nong por jodi ano manja jakhai hinkhe ani bwsa bukhuk bwrwi, ani bwsa, ani bwsa jotoni bwsa se obo. Hinkhe oboni bagwi nok jodi chubachu khaijago hinkhe ani bwsa chat jonani makhang bai phung. Hinkhe nwng tabuk je tongmani nok, o je nwng o nok tongmani o nok khai sumani wngkha? I nok khai wngkha ama songni nok. Nini ma songni nok? Ani nok khai mane. Nwng tabuk o je chai tongmani nono sabo rok chalai tong kha? Ama songo por masa jago ang. O, nini ma song khai tma rok khai mane? Ani ma songo kunu khai jaya, ai kam khai jo khai tuktak ai khai cha jago bokbo. Bokbo tabuk onek mane emon obostha bokbo cha jaya, jemon ang barai bokbo arai se. Hinkhe non bahai rok wngjak nini bwsak bahai khe? Ani bwsak wngkha onek somoi de deho jalongo, ok yogo, hinkhe gam khe khimi, latrine rok khai miya hinkhe aro kosto wngo deho, bwkha swkjago, hinkhe bokhor kitingo, bwsak rok kwlwio, ekdom deho pura normal de. Nwng je rokoi mang de ma tong? Ma tongo lokole, bisi bang lokole ma tongo ang. Hinkhe achugwi tong hai nini sori bahai khe? Achugwi tong hinkhe mane okrok sukjak mane hai wngo, saka rogo mane sukjai rok mane hai wngo. Jai khe rokoi tongmani koi mas rok wngkha mane? Ai khe lokol tongmani prai 2-3 mas rok wngwi thangkha. 2-3 mas rok. Mane khub, mane action khai, mane masni upor mas, masni upor mas, mane over action khaio ano. Hingke nwng boro boro rok naijak na doctor emne? Doctor emne first time de khe thangkha ang Monugo, chini hospital. Monugo thangni poro khe bok sago Kulaio thangdi, Kulaio thangoi. Bor to onek kisu available subida tongo. Oro to subida tongo, oro CT scan khai mano, sonography khai mano. Aiphu to kom somoi koba. Hingke thangkha ang CT scan khaijakha, sonography khaijakha. Hingke Hingke doctor mane report ni twi kunu saya pleno? Kunu report maya hisab le, normal se hisab le. Normal ma hisab le no? Hingke ang khai bo kai sago normal, ang khai basi bariyo, basi bariyo. Mela pele mane ang koija koimung jakhai abo tai pele ang. Ta emne khe nono naikha hingke mane ekdom borok kaham hai. Hai je na mane nini bwskango Emne naikhe khorang no poriskar ani kintu bisingo action pura control khe nok tai khe kok samani ang pura kosto kaisa ma sago ang emon kosto. Hai khe naikha hingke mane borok mane nini bwsa kunu rugi sugi kwrwi. Kwrwi hai khe ma tongo do. Hingke bisingo to onek jala. Onek bising jala khaio. Mane ang kosto to jamaya. Ani obosta chaya, ani bisingni khub kosto mane bachai lam hingkai pura sago je kalaina naio. Oke hai obosta ani. Sani muchuk jago. 48 Kormosarani Sir Poltangsu. Bono bo ang chubachu khe ang sanani muchuk jago, bo ang asa khaio bo ang chubachu khainai. MDC sir Dhirendra Debbarma no bo ang obte hai hini khe ar ang khe chubachu sanjago. Jotono je jara chini Tiprasa jotono. Bini bihik bai kok salainai chini dada Chanmoni Tripura ni bihik bai. Bo bemar kwlaijakno. Hingke basi je noni bemar kwlaimani nini koi mas rok? Hingke je abo no bahai khe chalai tongkha? Nok chalaimani bahai khe chalaijak? Nini bwsabo charjon kago hwno. Tai nini chwla bo sori hamya. Ani bwsa charjon kago. Hingke chwla bo hamya. Ang bo taluk mane ek sapta kakha ang bwsa maya. Ai borok, obo khoksa, obo khoknwi kalongjak phele. O bai khai cha phele, sola sola ang bo kam khaijak phele khe. Ang khai bong borok, ang khai bongno khoksa khoknwi saijo bijajak phele. Ani chwla no salamnani bagwi. Nini chwla no hospital o twlangmani bagwi? Hospital o Hospital twlangmaya tongkha no? Hospital o twlangmaya wngkha, rang puisa kwrwi kha, bo je bono naitwi naitwi. Je bono nai mangwi? Prai 6-7 mas wngkha hinwi khwnao. 6-7 mas wngkha, ai khe. Ang khe chubachu naini tongkha phone. Hospital o twlangwi doctor gojarok bai naijak rwna bagwi. Doctor goja gojarok bai naijak khe hamnai hinwi uansuk phone. Bithi gam gam masa khai. Suchi rok gam gam rojak khe hamnai hinwi uansuk phone. Hingke noni bwsa bwtwi rok porasona de khai tong? Porasona kwrwi, mula tani chada de borok porasona khaima janai. Bono porasona khai rwmaya phai no? Rang puisa kwrwini bagwi khai rwmaya. Hingke noni para ni mung khe? Nini para ni mung khe Joyram para. Hingke nini mung khe? Ani mung khai Malati. Koi nini mung ta? Rohila Tripura. Hai? Rohila Tripura. Rohila Tripura no? Hingke nwng lekha rok de pore? Ehe. Lekha rok ma poriya? Koi bosor wngkha nini boyos? 9. 9 bosor kakha. Hingke nwng tabuk waisa lekha ma poriya kheno? Hingke nwng nini amano hamrwnani muchungjak? Hingke nwng lukurokno tamo sanai koi? Bongno khe masang khe hamrwdi hinwi. Ma bai pano hamrwnani bai. Nini ma bai pano hamna bagwi nwng chubachu sano lukurokno? Porina musugo. Hingke? Ma poriya. Rang kwrwi. Rang kwrwi ma poriya. Pa bo haya. Nini ma khe? Sori saya. Nini pa bo? Haya. Oh, hingke nini pano nwng hamna bagwi lukurokni thani chubachu sano? Je mantwi? Ma bai pano hamrwnani bagwi khe chuba jadi. Borok. Nwng bo lekha porna muchungo no? Hingke noni rang puisa kwrwini lekha pori maya. Oh. Boi nwng bini tang kwlai, o je rugini? Bono ang bachai kalaio, ani dada ni. Nwng bini bwprangjwk? Koi bosor wngkha, koi mas wngkha? Bo 7 mas se wngkha pung, hwnkhe ongo mai bo mungsa bo khai manjajaya, kam bo khai maya, kaijak bo khaija maya, basajak majak sanchar nani bo kunu manjajaliya. Oh. Bwkhwi je gam kwrwng tongmani, je gam kwrwng sa bo khai charjakha, kam rok khai charjakha, hwnkhe bo bwkhwi bo lumwi thangjakha, hwnkhe bongno charnani se kunu hal kwrwi jakha, ta aro ma rongo, dini din, dini din ma rongo, bongno doctor phunuknani bo rang khoksa khong kwrwi, parani borok khoksa khongnwi chubago, Chubanai borok chubajago, gorib borok sokai bwswk chubamani. Chubamani. Chwngbo chubana muchuk phu, rang kwrwi, puisa kwrwi, chwngbo joto khai machajago, joto o kam khai mula tangwi machajago, aya khai masi machajaya chwng joto khaina muchuk se. Saluk tang khe sari rok chajak. Salo tangwi, salo mui phalwi, mikhum gandri phalwi, muya naitugwi phalwi, obo hati tokhai, ganja moso tokhai, kwrwi jakha, tini tokhai khanap kwrwi ja, hwnkhe ai machajaya, bo obai bok bo ar kheno chalai jai tongjajago. Joto imparani borok joto ar kheno chalai tongjago, hwnkhe ta bwkhwi bo lumkha, bwsai bo ar khe wngjak, hwnkhe bongno charwnani se kunu kwrwi jakha. Ejang bo bopha bo gorib ja, bo bopha khai ta khai charwjaknai ba. Sak bo charwna muchuk phungse charwjak maya, ma pha bo charwna muchuk se charwjak maya. Je tong sak bongno charwi tonjajago, tak bo ar khe choi thangkha hwnkhe boro manjanai. Rang puisa kwrwi hospital bo thangmaya. Hospital bo thangjak maya, rang puisa bo kwrwi, je tongmani bai bok nailai jakha, o je gam kwrwng tongphu rang karwi tonjanai, o bai bo naijajakha, tak nainai se kwrwi jakha, kunu se shokti mandiya, rang bo kwrwi, puisa bo kwrwi, je lukurok bokno hamjagwi tongo hwnkhe, bokno khari tongo hwnkhe, bok jodi se bokno maya nangwi tongo hwnkhe khoksa khoknwi chubanani himtung, jodi se nok maya nangwi tongkhai, ya chubanani himjatung hwnkhe. Mane lukurok naikhe sajaplai no? Otorokno ang ongo koijaphili borokno. Hwnkhe boni nok bo kwrwi no tabuk? Bong nok bo kwrwi ja, bong nok bo tongmani agio bo kosto mosto khaino nok salam lamani, obo masi rwkha nokta duspong, tamo phung hino obo agi bo bachai ar khe wngjak. Oboni or tong or oboni ar khe wngwi bachai hamwi tak aro bo wngkha dara wngkha. Dara wngwi bo aro khe wngo wngkha borok joto sago karon chakra sago. Nokta dus nok sirukdi hino hingka khe o nok sirugoi bo masingno ro phai tong phai jaka pile ani anjwk sing nogo. Bo phai tong phai jaka hingka je obaino je ar khe tong borok bo chubajago hingka khoksa khoknwi ar khe no chalai tong japli nok maya nangkhai ba khoksa khoknwi bongno hamrwna muchukha bini basa bwtwino. Gam kwrwng khai mapha ganang khai naina muchugo hwnkhe kya rang rok puisa rok chubajadi hin sapli. Okay, hambai. Hwnkhe bo nini mung khe? Ha? Nini mung khe? Ani bung khai Jorabati Tripura, ang khai ongo ino no tongo ani nok. Joyrampara no? Joyrampara no tongo ang. Dhalai district, Longtrai Valley no? Dhalai district. Okay.